awuzazi wena uba kusasa kusazawuthini. Awuzazi wena, awuboni nexesheni uba ngoku litshintshile. Ayiselilo eliya waluqhelile. Xa ngoku uzawuthi ethi lo mntu ndiswelekele, nihamba naye nina, basuke bathi thina ebengahambi nathi. Awu, azibuthini uThixo ngabantu abanjalo. Ungathi ngoku sekufika nabantu besithi kuloo pesenti yakho ngawunike wena ube usathethe yakho into uye kuzuthandaza ube nothanda eli uye sathetha ngalo okuthole abantu belike ngokulodwa. Sawunikela ke utata wethu ozawusibhexeshela utata uYoshua Phothula, sizawunika yena. Ndiye ndambona lijonge ndingamqondi, ndaqonda uba xa ndimbona ndimvile ezindabeni ebusuku ndiyekuba yeyi ingasebenza apha ngakum kuba ndihamba ndodwa, andinamntu. Utsho mntu andinamntu. Emveni kwesithunywa sehle siwagxobhagxobha amanzi okuthole bezwayo. Athi nam ndithi tanci kodwa ngenxa yoba bayandiphangela. Uyesu uyambona lo mntu, abuze uba uyafuna nokuphila. Athi andinamntu. Tata ubaleka nam ndilenza kwenye indawo. Enkosi tata. Enkosi tata. Kakhulu ndibulela umnwe kaThixo. Xa kubonakala into yobana isiprofetho siyazaliseka. Bendingazi ndisuka kweliyala kujarha ezantsi phakathi kwentaba apho kungapheli khona amanzi. Utata uzala mna uTshaphethe waya wakhela umama kulaa ndawo, eyalelwa nguThixo, esazi nokwazi uThixo uba ngemihla yam ndiyaphuza amanzi, ndiphile. Kuba kaloku uzibonile utata ozala mna ezi zinto, wayephatha itasi, kodwa kwafikelela ilizwi elithi uze umntwana wakho omzeleyo ungamthi ngezi zinto zam unceda ngazo abantu, kodwa khawucaphule eBhayibhileni ukhangele igama. Uxolele Nkosi, mandibe nathi. Zihlobo zam ezithandekayo, mandime kule ndawo, mandomelele kule ndawo, mandimthembise utata ondinika intambo othi akanamntu. Umbekile uThixo umntu ekucanda kwakhe namhlanje. Uxolele Nkosi, mandibe nathi. Ndingachithanga sikhathi, make ndiyibulise ifemeli yaseMantanjeni, ifemeli yakwamama uMntambo, egama litsha enalo namhlanje. Kodwa ndiyibulisa ngethemba elithi ligamana lomzuzwana ledlula. Ndingawulibelanga umhlambi wamabhele apho kuzalwa khona utata ozala mna. Andiyilibelanga yonke inginginya yenkonzo, imvaba ngemvaba ezikhoyo kule ndawo. uThixo kaBaba, uThixo kaMama Ntambo uyanamkela nonke. Zihlobo zami ezithandekayo, ndivile phezolo kuthiwa ibingumlonjikazi ebethanda ukucula, ebenothando umntu kaThixo. Ngayo le mini andinalizwi lizawuphuma kum, kodwa ilizwi elingengathi liphume encakamini yolwimi lam lelakhe. Ndilapha kule ndawo ngenxa yokokubana kungcwatywa umama Ntambo. Ndirhintyelwe loo ntambo yakhe, ndingapha kwenduli lentaba,
satsho sazaliseka isiprofeto sokubana mandibe ngu-MC emfihlweni wakhe. Uxolele Nkosi malibe nathi. Uxolele Nkosi malibe nathi. Ndizawunicela izihlobo zam ezithandekayo. Iprogram ime ngolu hlobo. Umuntu oqala okanye imachine bangaba izinto ezirekhodiwe yi-obituary. Isithethi esilandelayo sisithethi sekhaya esingu-Mr. V okanye Vusomzi Mphothulu. Isithethi esilandela eso sisithethi sokuhlala uMrs. Somlotha. Enkosi. Isithethi sakulonina ngu-Ngxola. Isithethi sasebukhweni asibhalwanga kodwa kukho uMr. L Nyeka, andazi noba uwela phantsi kwaso na. Isithethi sokuhlala andazi uba nguMrs. Mphothulu. Hayi, isithethi somzi nguMrs. Mphothulu. Ibe itribute abantwana abatshana kuphakanyiswe igama likaTimothy. Ibe imibutho, ibe ikomkhulu, isithethi senkonzo umfundisi udlisa izimvu zakhe. Ngumfundisi Ngxoli. Isithethi sombulelo kuba kubekwe uY Mphothulu. Sorry, ukwabekwa utata uVusomzi Mphothulu isithethi sokubulela. Amen. Sizawuva ngengoma ukwenzela uba esasithethi se-obituary sizilungise.